Byenveni ankor enn fwa, e in ler aprezan pour topik konversasyon, e ozordi mon annan plezir pour akeyir bann o zofisye, mon kapab dir, Fon Pansyon Sesel. Dabor nou annan zot CEO, Madanm Lekana. Bonzour, byenveni, konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Mwan osi, mon byen, mersi. Pour envit nou pour sa sesyon bomaten. E mon osi annan akote li zot Chairman Board Fon Pansyon, Msye Jacquelin Dugasse. Msye Dugasse, ou byen? Tre byen, Barbara, tre byen, tre anform. OK, alor. Mon byen kontan ki mon'n ganny zot ozordi bomaten dan nou topik konversasyon, byensir, size so i vizavi desizyon Fon Pansyon pour aste par dan lakonpannyen Cable and Wireless. Eski bomaten la, letan nou pe koze, Fon Pansyon i deza annan par dan lakonpannyen Cable oubyen i pa ankor ganny par dan lakonpannyen Cable? Eklersi sa pour ozordi pour piblik. Mersi, Barbara. Mon dir bonzour tou bann piblik ki pe swiv nou atraver SBC. Pour reponn ou kestyon, Barbara, nou pa ankor, nou napa par aktyelman la dan Cable and Wireless. Nou ankor dan prosedir fer bann prose. E parey nou ti eksplike semenn pase, prose i arive apre ki board i pran en desizyon. E once board i pran desizyon, normalman, nou move forward pour nou angaz nou bann partner, pour nou siny bann dokiman neseser, ki evantyelman nou fer peyman pour bann par, e bann par i ganny transfer lo nou. Me parey ou konnen, in annan en deba ase entans Vandredi pase dan Lasanble Nasyonal. E nou, byensir, nou swe se ki whatever tranzaksyon ki nou fer, nou ti a swete ki Lasanble i donn son sipor. Me konm zot in eksprim serten konsern, so nou met sa sitiasyon on hold pour nou, parey Lasanble in demann nou, pour nou al renegosye. Nou'n deza negosye, parey mon'n eksplike Vandredi, nou ti ganny en ofer pour 26 milyon dolar pour 20% par lakonpannyen. Nou'n negosye enternelman, nou'n fer li redwir sorti 26 pour ariv 24 milyon dolar. Me Lasanble i santi ki sa i pa ase, malgre ki nou, antan ki board Fon Pansyon, nou santi nou'n achieve the best ki nou ti'n kapab anba sirkonstans. E nou parent ministry, Ministry of Finance, i osi krwar ki nou desizyon i en bon desizyon. Me pour nou, parey mon dir ou, nou swete ki nou ganny sipor Lasanble, me anvi ki annan, ki Lasanble in eksprimen ki pa pe siport nou pour le moman, we go back to the negotiating table pour gete si nou kapab ganny en better deal ki nou'n gannyen. Madanm Nair, petet eksplik piblik akoz Fon Pansyon ki annan en cash flow, ki pe ganny larzan avek bann kontribisyon ki dimoun i fer tou le lannen, tou le mwan, dizon, akfer nou'n bezwen al aste en par dan lakonpannyen Cable? OK, nou sistenm pansyon ki nou annan kot Fon Pansyon isi Sesel, se sa ki nou apel pay as you go. Savedir, bann kontribiter ki fer zot kontribisyon ozordi, zot pe pey pansyon pour nou bann pansyoner ozordi. I en solidarity between generations. Prezan pour nou pansyon, se nou zanfan ki bezwen peye. Ozordi, nou annan pli bokou kontribiter, savedir plis bokou dimoun ki pe travay e pli mwens dimoun ki pansyoner. Nou annan 43,500 manm ki pe fer kontribisyon. Selman Seselwa? Zis Seselwa, sa pansyon zis pour Seselwa. Alors, kontribisyon i zis pour bann travayer Seselwa. E lo lot kote, nou pe pey 5,500 dimoun pansyon. So, ou war, i annan bokou plis dimoun ki pe kontribye. So, natirelman, nou pe ganny surplus. Ki nou fer ek surplus? Nou annan en swa, zis met dan labank, ganny 1, 2, 3% maksimonm, oubyen nou invest, nou fer agrandi sa larzan, e atraver investments, nou ganny between 7 to 10 to 12%. Annefe, lo kote equities, nou pe fer 13% return. So, nou ti annan en swa, e ki swa si sa i ganny met devan ou, natirelman ou pou pran kot ou kapab fer bokou plis larzan. E akoz nou pe invest, akoz dan lefitir, pansyon i pa zis pour la ozordi oubyen sa zenerasyon, i pour nou bann pti zanfan an montan. Nou vwar dan lefitir kot nou pou annan bokou pli mwens dimoun ki pou kontribye e bokou plis dimoun ki pou retire. An plis, bann dimoun ki pe retire pe viv pli lontan. Savedir soutenabilite fon pansyon i vreman enportan dan lefitir. So sa investment i en second source income. Ki mannyer si nou napa larzan pour pey pansyon? I annan plizyer mezir ki nou kapab pran konman en fon pansyon. Fer monte to kontribisyon, ozordi 6%, 3 pour employer, 3 bann travayer i kontribye. Oubyen nou fer monte laz retret, ki pe arive tou fason. Oubyen en dezyenm source income, parey investment, ki kapab manage pli byen, oubyen delay sa increase dan kontribisyon, oubyen delay dan laz retret. Alor, se sa ki nou pe fer. E pansyon, i pa zis pour la ozordi, i pour the future generations. Nou pe fer sir ki sa bon pansyon ki nou pe donnen ozordi, nou bann pti zanfan osi i kapab enjoy e ganny menm nivo pansyon. So that's why nou pe fer investment. E investment i pour sa bann manm. Investment pa pour nou, oubyen staff fon pansyon, oubyen gouvernman, i pour tou sa bann manm ki pe fer zot kontribisyon. Be, si ou le, kestyon ki'n ganny bokou deba dan Lasanble, i akoz ki fon pansyon, konpare avek bann lezot endividi ki annan par, ki'n aste dan konpannyen cable, zot in prefere fer li atraver loan, e nou fon pansyon nou deside met larzan likid. Akoz ki nou bezwen fer li petet pa parey sa bann lezot, akoz nou pa ti kapab pran en loan nou osi, envesti, olye donn larzan likid? Mersi, Barbara. Bon, sa bann dimoun ki'n, bann aksyonner Seselwa ki'n aste Cable and Wireless from Liberty Global, zot in mete larzan an term equity dan sa deal. Sa deal, si ou byen gete, in ganny finanse 60% par debt, savedir larzan ki sa group in prete avek labank, bezwen repeye, e 40% zot prop lenvestisman. OK? Dan sa 104 milyon dolar ki zot in pey Liberty Global, byensir in ganny finanse 70 milyon dolar an loan e 46 milyon, byensir, larzan sa bann dimoun ki zot in travay, ki zot in met ladan. So sa bann aksyonner in met 46 milyon dolar. E si ou gete atraver lemonn, laplipar bann akizisyon ki pran plas, napa byen byen akizisyon ki pran plas kot sa dimoun ki pe aste en konpannyen, i servi son prop larzan 100% pour finans sa akizisyon. Ou war partou, sirtou dan domenn telekominikasyon, ki toultan i annan en eleman debt avek en eleman equity. Prezan, zot in sort out sa tranzaksyon, zot in ganny sa konpannyen ki pour zot ozordi, e byensir ladan sa bann aksyonner, i annan 57% par ki zot pou gard pour zot. I annan 43% par ki zot anvi flote, e avek bann dimoun endividi, bann konpannyen ki ti a kontan ganny par dan Cable and Wireless. E nou Fon Pansyon, byensir, nou'n ganny ofer 20% ladan. E sa 20%, nou pe pey li, byensir, an likid, atraver equity. Nou kontribisyon atraver equity. Me i vre ki nou pe servi equity, nou pe envesti dan en konpannyen ki annan en eleman debt. Me sa i normal, napa nanryen ki nouvo. Dan lemonn antye, ler ou aste en konpannyen oubyen ou aste par dan en konpannyen, i touzour annan en eleman debt ladan, ou war. Sa ki enportan pour nou, par kont, letan nou fer nou analiz envestisman, nou bezwen get bann inflows Cable and Wireless pour lavenir, depi 2019, pour prosen 10 an, konbyen reveni zot pou fer, konbyen profi zot pou fer. Now, apre sa profi, byensir, dan profi, nou bezwen analize, vwar si zot in fer provizyon pour servis sa det ki zot in pran. E nou'n konstate ki apre ki sa konpannyen in, dan son reveni, in tir bann depans toulezour, in tir bann larzan pour envesti dan konpannyen an term nouvo teknolozi and so on, zot in servis zot det. Alafen tousala, zot pou annan sifizaman cash flow, parey nou dir, cash ki reste, ki pou kapab pey bann aksyonner en dividend minimum 8 milyon dolar pour bann aksyonner. E nou ladan, an term fon pansyon, nou pou ganny nou 20% 8 milyon, ki fer 1.6 milyon apartir 2020. E se sa ki ou gete letan ou pou fer en analiz, en envestisman. How soon ki sa equity ki ou pe mete, i pou donn ou en return. Si ou pe envesti, ou pou ganny return dan 10 an, versus ou pou ganny return dan 1 an. Mon krwar si ou pe ganny dan 1 an, i fer sans pour envesti, akoz ou konnen apartir apre 1 an, apre 12 mwan, ou pou konmans zer income from ou lenvestisman. Be ou dir mwan pour dir zot ti deza okouran ki lakonpannyen cable i annan sa det omwen 16 milyon dolar, ki letan nou sanm li op i kapab apepre 250 milyon roupi. Sa ve dir pour zot pa ti en problenm, menm si i annan konsern ki zot in pey det lakonpannyen cable? Non, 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 pour nou, i pa neseserman en konsern. Parey mon'n dir ou, nenport konpannyen ki ganny striktire, ou annan en eleman det, osi ou annan en eleman equity ki finans lenvestisman. E parey mon'n eksplik ou taler, dan ka sa lenvestisman, zot in pey Liberty 104 milyon dolar, me dan liv Cable Wireless, ti annan en det 16.5 milyon dolar ki reprezant stamp duty avek sanction duty, ki Liberty Global, avek ki sa group aksyonner in aste Cable Wireless. Ler zot aste Cable Wireless avek en lot konpannyen ki apel Batelco, zot ti bezwen pey sa sanction duty avek stamp duty gouvernman. Me pour en rezon ou en lot, sa sonm pa ti'n ganny peye. E parey Minis Allen ti eksplike Vandredi pase, i annan tout en negosyasyon ant Liberty avek gouvernman pour ganny sa larzan peye. Now, ler sa bann aksyonner in deside pour aste Cable Wireless, dan liv Cable Wireless, i annan sa det. Now, e anba lagreman ki sa group in gannyen avek Liberty, pour pey Liberty 104 milyon dolar, plis pour assume sa det 16.5 milyon dolar. E se sa ki'n arive. Sa ve dir amount ki sa group in pey Liberty, i 104 plis 16, akoz pour pey en det lo behalf Liberty. Normalman, se Liberty ti devret pey sa det, me zot in dir, nou a pey ou 104, e nou assume sa det, e nou a pey gouvernman. E sa det, byensir, in ganny factor dan tou bann prozeksyon ki Cable Wireless in fer, ki zot in share avek nou. E apre sa det, avek det ki zot in pran avek labank, 70 milyon dolar, ki fer ou basically 14. Akoz 14, akoz, parey Minis Allen ti eksplike semenn pase. Sa det ki ti dan liv Cable Wireless i 16.5. Me ladan, ti annan bann tranzaksyon later ki zot in deside transfer gouvernman, mon krwar de propriyete, e valer sa bann later in ale pour redwir sa amount ki sa group aksyonner i dwa gouvernman, sorti 16.5 pour vin 14 milyon. So, det ki reste ozordi dan liv Cable Wireless, ki nou, nou pou form parti, i 14 milyon pour sa det gouvernman, 70 milyon dolar pour larzan ki zot in borrow pour finans tranzaksyon, ki avek byensir equity ki bann dimoun in mete. E nou, parey mon dir, ler nou fer nou analiz, sa bann det in ganny factor dan bann analiz finansyel, even apre sa de det, sa ve dir det 84 milyon dolar ki annan, nou santi ki performans Cable Wireless parey in ganny prozekte, i enn ki sound, e menm apre ki det in ganny servis, i pou reste ase larzan pour permet sa group pey bann aksyonner en dividend 8 milyon dolar as a minimum, e nou, byensir, parey mon'n dir, apartir 2020, nou pou benefisye apepre 1.6 milyon dolar sak lannen. Now, si konpannyen i fer pli byen, then i annan en posibilite ki sa amount i a increase. Me nou'n al pli lwen ki sa nou. Nou'n dir, en kondisyon pour nou envesti dan sa konpannyen, prenan kont ki sa konpannyen i annan en det 84 milyon dolar, ki nou pour nou, dan term finansyel, ou dir ki sa konpannyen highly leverage, savedir i annan plis det ki equity, e sa i en risk pour sa konpannyen, e i en risk pour nou konman fon pansyon ki pe envesti. Alor nou'n dir, larzan ki nou pou peye, sa 24 milyon dolar, antye bezwen ganny servi pour akseler repayment sa det. Savedir, apre ki fon pansyon i antre dan, i pey son aksyon dan sa konpannyen 24 milyon dolar, sa larzan pou ganny servi pour redwir sa det, sorti 84 milyon dolar pour li desann 60 milyon dolar. So avek kapital fon pansyon, sa konpannyen ki fon pansyon pou form parti ladan, son det pou desann, sorti parey mon'n dir 84 pour vin 60 milyon dolar. Be, si ou le, lekel ki kapab donn ou, petet donn zot sa lasirans ki sa lakonpannyen pou byen ganny zere e ki sa lenvestisman ki zot pe fer, i pou enn ki pou sorti pozitiv. E si zanmen keksoz pa marse, sa lenvestisman pa mars parey zot ti pe prevwar, lekel ki pou ranmas, petet nou kapab dir, le po kase, eski nou, bann kontribiter, ki mannyer pou pase? Mon krwar en tre bon kestyon, Barbara, en tre bon kestyon. Zesyon sa lakonpannyen, byensir, i pou ganny fer par son board direkter, ok? Dan nenport konpannyen, ou annan en board of directors ki responsab pour overall management of the company. Apre, ou annan son management li menm ki ganny headed par son chief executive ek son bann senior staff. Zot basically, zot run the company on a day-to-day basis. Byensir, an liny avek bann stratezi, bann polisi ki board in defini. E nou, an term ki Fon Pansyon, nou pou ganny en seat lo board sa konpannyen. Parey lezot aksyonner, i annan en seat on the board. E nou pou form parti sa board. E byensir, sa dimoun ki asiz lo board, i pran responsabilite pour sirvey sa lenvestisman, pour fer sir ki bann desizyon ki pe ganny pran, i dan lentere sa konpannyen, i dan lentere Cable Wireless, e bann prozeksyon ki zot in fer an term reveni, an term bann diferan kontrol lo kou, an term bann dividend ki pou ganny peye, ki i vin en realite, e lo board oubyen demann kestyon management, akoz sa pe arive, akoz pe arive, e se sa ki en board i fer, en board i annan sa rol supervision lo zesyon sa konpannyen. Now, pour reponn ou dezyenm kestyon, si lenvestisman pa marse, e parey nou'n dir, parey nou'n eksplike semenn pase, nenport lenvestisman ki ou fer, i annan risk, i annan risk, i annan bann diferan risk ki ou pa kapab prevwar ozordi. E nou, ler nou'n fer nou analiz an term ki Fon Pansyon, nou'n idantifye plizyer risk. E enn bann risk, par egzanp, se sa ki nou apel market risk, bann risk konpetisyon. OK? Nou konpran ki i annan en nouvo konpannyen ki'n ganny license pour antre dan mobile. I en risk sa, nou bezwen monitor. I annan plizyer lezot risk ankor ki nou'n defini, tou sa bann risk, e nou bezwen monitor sa bann risk an term ki Fon Pansyon nou. Prezan, nou'n al pli lwen ki sa, nou'n met en safeguard. Nou'n dir, bon, si dan lespas 3 an, bann prozeksyon, dapre sa bann sif ki nou gannyen, i tre prometan. Me si sa bann prozeksyon, pour plizyer rezon, pa materyalize, nou, nou'n dir nou pou monitor sitiasyon tre pre dan premye 3 an ki nou'n envesti, atraver bann rapor finansye nou pou gannyen lo board and so on and so forth. E byensir, nou'n dir, si nou war en moman ki sa lenvestisman pa perform lafason ki nou ti'n prevwar. Par egzanp, si an 2020, konpannyen pa deklar en dividend, an konparezon, parey in ganny prozekte, byensir, nou bezwen retourn lo nou board Fon Pansyon pour nou diskite, e nou'n met en clause ki si bann prozeksyon pa pe vin parey in ganny prevwar, nou pou annan sa opsyon pour nou sorti dan sa lenvestisman, pour nou exit, i annan en exit clause, parey nou dir. E ler nou sorti, nou tonm dakor avek bann dimoun, bann aksyonner sa konpannyen, ki ler nou sorti, nou pou sorti at menm pri ki nou'n peye. Pa pe perdi nanryen, sa vedir. Pa pe perdi nanryen, sa vedir, si nou deside... Sa premye 3 an, sa? Premye 3 an, wi. OK. Si nou deside, at any point, dizon, apre 2 an pour nou sorti, then nou pou vann nou par avek sa bann shareholder existing pour menm pri ki nou ti peye. OK? Me si ou'n fini ganny en dividend dan premye lannen? Wi, me si nou pe ganny dividend premye lannen, i vedir, sa dividend i bezwen an liny avek prozeksyon. Zot in dir pou pey apepre 8 milyon roupi dividend, 8 milyon dolar dividend, nou pou ganny 20 poursan, 1.6. Si, par egzanp, dividend i ganny declare i zis 1 milyon, an konparezon, nou ganny 1 milyon, i vedir nou pa pe ganny an liny avek ekspektasyon. Nou pou demann kestyon. Nou pou annan asper dezyenm lannen, si kontinyen sa trend i desann, nou pou bezwen, a sa moman, pran en desizyon avan i tro tar. Akoz 3 an, si mon kapab, Chairman, se akoz zot in dir nou, apre 3 an, zot pou offer sa 20 poursan ki reste, 23 poursan ki reste, avek piblik. So, letan i ganny listed, ou kapab vann ou share, i liquid, ou konpran? So, at least sa 3 an kot i pa ankor ganny liste, nou annan sa sans pour nou sorti, si nou war investment pa mars byen. Mon ti a kontan profite osi pour fer konnen pour dir nou'n deza fer en tel investment dan lepase. Nou ti aste shares dan SEBRU an 2005. E nou ti aste sa shares pour 59 milyon roupi a sa lepok, ti en gran larzan, se apepre 11 poursan nou portfolio at that time. E ozordi sa 59 milyon ki nou'n invest, i vo 254 milyon roupi. So, ou war, i annan capital appreciation. An plis, nou'n fini, nou ti fini recover sa ki nou ti peye dan 7 an. 2013 an montan, ziska ozordi la, nou'n ganny nou 26 milyon an plis. So, nou'n recover nou 59 milyon ki nou ti invest, e la nou pe enjoy the profit, 26 milyon. E nou'n ganny akize pour dir letan nou ti aste sa share, nou ti aste li pour 18 roupi per share, pour dir ti o a sa lepok. Me kestyon se, eski nou ti kapab fer larzan lo la? Wi. E SEYBRU i en classic case kot nou'n get son future, son investment return ki kapab anmenn pour Fon Pansyon. Toultan, napa okenn investment ki Fon Pansyon in fer kot return pa'n bon so far. Mon dir touch wood, akoz tou nou investment in fer byen, akoz nou fer li, nou gard tou son, dan tou context, nou get son due diligence, nou get son future return. E nou kot Fon Pansyon, nou committed. OK? Nou travay dir, nou fer sir, nou konsyan toulezour, letan nou vin travay, pour dir se larzan dimoun ki nou pe manage. E nou pe fer agrandi sa larzan dimoun. So, zanmen nou pou pran en desizyon kot i pou anmenn nou dan en sitiasyon kot nou investment pa pou mars byen. Of course, I mean, i annan ka kot, parey Chairman in dir, nou pa kapab prevwar tou keksoz dan lefitir, me mon ti a kontan asir tou manm pour dir nou kot Fon Pansyon, nou annan 130 staff, nou vin travay toulezour pour nou fer sir ki Fon Pansyon i marse, e sa bann investments i fer bon return dan lefitir. E nou vreman tris pour vwar kot politik i ganny anmennen dan tou keksoz ki Fon Pansyon i fer. Me si mon kapab retourn lo sa lenvestisman SEYBRU, mon krwar i enportan. Konman mon rapel, ler nou ti fer lenvestisman dan SEYBRU an 2006, mon ti dan gouvernman sa letan, e mon enn ki ti al dan Lasanble pour defann sa lenvestisman. I ankor tre vivid dan mon lespri. E menm largiman ki pe ganny fer ozordi, ti ganny fer an 2005, 2006 par Lasanble, pour dir en move lenvestisman, i tro ser. Me ki realite ozordi? Realite ozordi, se ki nou envesti 60 milyon dolar, 60 milyon roupi, 59, 60 milyon roupi an 2006. E ozordi, sa menm lenvestisman, i annan en valer 254 milyon roupi, parey CEO in dir. Me pandan sa letan, depi 2006 ziska an 2018, nou'n anmas nou 76 milyon roupi dividend ki SEYBRU in pey nou. Profi sa, mon kapab dir. Dividend, cash dividend. Lo profi SEYBRU, byensir, e pey bann aksyonner dividend. E nou'n anmas nou 76 milyon roupi. E zot ankor pe ranmase? Nou ankor pe ranmase, wi. E sa, si ou gete, i convert apepre 3.6 milyon roupi tou le lannen pe antre. Now, si ou envesti, ou fer en lenvestisman 60 milyon roupi, sa lenvestisman ozordi, i vo 264 milyon roupi, 254 milyon roupi. E ou'n ganny 76 milyon roupi pandan sa peryod. Kestyon, eski i pa ti en bon investment? Larepons pour mwan, i ti en bon investment. E se sa ki nou pe fer avek Cable and Wireless, nou pe envesti pour lavenir. E i annan en dimoun i dir mon demann zot, sa bann dividend ki zot gannyen la, lekel ki benefisye avek? Eski bann Seselwa ki kontribye dan Fon Pansyon, oubyen Fon Pansyon son board, son bann dimoun li menm? Lekel ki benefisye? Non, me sa dividend, byensir, wi, i ava komant lo la apre mwan. Sa bann dividend, byensir, i vin pour Fon Pansyon. Ler cheque dividend i ganny fer, i ganny mete dan kont Fon Pansyon, e i azout avek bann leres larzan ki Fon Pansyon i gannyen, kontribisyon, e lezot return nou gannyen lo lezot lenvestisman. E sa dividend ki ou gannyen, i pe fer sa gato Fon Pansyon, sa Fon Pansyon li menm, grosi. I reste la, i parey mon'n eksplike avan, i en fon ki nou pe kree pour lefitir, pour nou kapab pey pansyon nou bann pti zanfan. Akoz parey mon'n dir, pou napa bokou dimoun ki pou kontribye. Mon a donn ou en senp legzanp, oubyen Chairman ava eksplik sa legzanp ki nou ti koz lo la Vandredi. Wi, parfetman, Barbara. Mon pran en legzanp, en keksoz ki nou fer toultan lo nivo Fon Pansyon, e menm lo nivo board, ou pran en cleaner an konparezon, Madanm Richard, OK? Sorti Anse Royale. I konmans travay ozordi, dan son lifetime, pandan 35 an ki travay konman en cleaner, dizon son lapey in konmans 6000 roupi, by the time retire, in ganny apepre 10,000 roupi, dizon. OK? E ler ou pran tou sa bann kontribisyon ki pou'n peye pandan sa 35 an a 40 an letan ki'n travay, i pou ariv anviron 100,000 roupi. OK? Plis en pe lentere ki nou donnen, dizon 100,000 roupi. Now, ler i retire, dizon i travay ziska 63 an, i retire, i pou ganny en pansyon 6529 roupi par mwan. OK? Now, dan premye 2 an, in fini recover sa 100,000 ki'n peye, akoz 6529 miltipliye par 12, i fer ou apepre 76,000 roupi, miltipliye par 2 an, i fer ou 140,000 roupi, in fini recover already. Prezan, si sa Madanm Richard li, in retire 63 an, in ariv 65 an la. Dizon, i pou viv pour ankor 10 an, anliny avek life expectancy pour madanm ki anviron 75 an. Savedir ou bezwen pey li pansyon pour ankor 10 an, at the rate of 6529 tou le lannen, tou le mwan, 76 000 dan en lannen. Miltipliye par 10, i fer ou 760 000 roupi. OK? Now, dizon, i kit nou, Madanm Richard, a sa laz, i pou'n kontribye anviron 100 000, me nou, nou pou'n pey li anviron 900 000 roupi pandan sa letan. So, kot ou ganny sa additional 800 000 pour pey li, kan li in pey selman 100 000, ou ganny li atraver lenvestisman ki ou fer, ou pran 100 000 ki'n donn ou pandan lannen, ou envesti li dan en fason prudent, parey nou dir, bann return ki ou'n gannyen in akimile, byensir, i pa pou ariv 800 000, me ler ou pran 100 000 plizyer dimoun, parey Madanm Richard, ou envesti, se sa ki donn ou sa surplus pour kapab garanti Madanm Richard en pansyon 900 000 roupi pandan, depi ler in retire ziska ler i mor. Be i annan dimoun ki pe dir zot lenvestisman in zis en fason, si ou le, pour siport sa bann dimoun ris ki'n aste par lakonpannyen Cable Wireless. Petet ki zot reaksyon ver sa? Non, non, mon krwar sa i en largiman ki mon ti a kontan rezete. Akoz sa bann dimoun, byensir, zot in pran en risk, zot in met sa tranzaksyon ansanm, zot in raise finansman avek labank, zot in osi met zot prop larzan, 46 milyon dolar, mon repete ankor, dan lenvestisman. E byensir, zot in santi prezan ki zot anvi ouver partisipasyon dan Cable Wireless, annan plis aksyonner, e byensir, annan pour son pansyon, ki annan 43 000 manm, e fer zot vin aksyonner atraver lenvestisman fon pansyon. Now, byensir, ler zot in pey sa par dan lakonpannyen, in kout zot, letan nou'n fer bann kalkilasyon, 97 dolar Ameriken. Anviron 1368 roupi par par. Sa ki zot in peye. Prezan, ler zot vann, mon krwar ou a dakor avek mwan, ki pa pou kapab vann ou menm pri ki zot ti peye. Wa, akoz ler zot kapab met sa tranzaksyon ansanm, zot in bezwen incur bann diferan kou, bann transaction cost, nou apel sa. Bann kou, par egzanp, zot in bezwen pey gouvernman 5.3 milyon nouvo stamp duty ki zot in bezwen peye. Zot in bezwen raise bann diferan loan, e sa bann diferan loan i annan bann diferan fee ki vin avek. So ler zot pou vann sa par, zot bezwen add avek sa ki zot in pey Liberty, bann lezot kou ki zot in incur, e prezan diviz sa par kantite par 1.1 milyon, pour zot ganny en revised price per share. E nou, antan ki fon pansyon, nou pe ofer nou en par 109 roupi ki vin 1500 roupi par par. Now, diferans ant sa ki zot in peye, 97 dolar, avek 109 dolar ki fon pansyon pou pey zot, i 11 dolar diferans. Savedir nou pe pey 11 dolar pli ser ki zot. E sa 11 dolar pour mwan, i reprezant bann kou tranzaksyon ki zot in incur pour aste sa konpannyen. E i natirel dan biznes ki ou pas en pe sa kou avek bann nouvo aksyonner. Ou konpran mwan? E se sa ki'n arive. Pour mwan, i pa en kestyon nou pe anrisi personn, akoz parey mon'n dir Lasanble, nou pa pe aste par avek okenn endividi ki own par dan Cable Wireless, nou pe aste par avek konpannyen Cable Wireless, CWSI Seychelles. Larzan nou peye pou al dan fon, dan kont sa konpannyen, me pa bann kont endividi personn. E an plis, nou pa ti zanmen ganny envite pour pran par o komansman. So, nou pa ti konnen zot ti pe fer sa tel investment, e nou ti napa en swa. Of course, si nou ti annan en swa, nou ti pou al o komansman. Me i annan plizyer lezot rezon osi. Nou annan nou bann good governance practice kot Fon Pansyon. Sa bann desizyon devret ganny speedily. Nou bezwen al kot diferan, you know, diferan levels of approval. E trwazyenmman, mon krwar, bon, Chairman koz lo la, nou ti annan problenm confidentiality lo nou board. E zisteman, mon pe vin lo la, i annan ki dir zot pa'n konsilte tou zot bann manm lo board, e i napa konfidansyalite. Petet, konmsi dimoun i en pti pe konfize la pour dir nou larzan sipoze avek Fon Pansyon, nou sipoze annan en board kot tou dimoun i sipoze annan serten secrecy, si i annan keksoz ki pe leak, then i fer nou annan en pti pe doutans lo zot kapasite konman board, e la ki zot pe al envesti nou larzan, dimoun i en pti pe dan dout, pa vreman konfortab. Ki ankor zot reaksyon vizavi sa? Bon, mon reaksyon i senp, Barbara. Mon krwar i annan en akizasyon ki pe ganny fer ki dan Fon Pansyon nou pa'n follow sa ki nou apel nou due process. Savedir, nou bann prosedir ki nou met an plas pour evalye en tel lenvestisman e apre donn approval. Mon krwar nou lalwa i tre kler, i tre kler, e mwan mon ganny gide par nou lalwa, sa, e nou lalwa Fon Pansyon 2005, 5.2, i dir ki the board shall have overall management of the affairs of the fund, including investment decisions. Savedir ki lalwa i dir ou, se ki nenport desizyon lenvestisman, i bezwen ganny fer par board. OK? Pa board, me pa okenn lezot body dan Fon Pansyon, ni management, ni investment committee, me board. Se sa 12 dimoun ki apwente pour diriz zafer Fon Pansyon. E dan ka sa tranzaksyon, an liny avek nou due process, lenvestisman ti ganny prezante avek management, byensir. Management, byensir, in fer son analiz e i santi ki i en lenvestisman ki bon. E an liny avek nou prosedir, zot in pas sa lenvestisman avek nou investment committee. OK? Investment committee, anba mon direksyon, byensir, mon'n ganny enformen, e nou'n dir investment committee, byensir, fer zot bann travay ki annan pour fer, e sa in ganny fer. Now, apre ki investment committee in fini fer son travay, i annan en board paper ki'n ganny prepare, avek tou bann dokiman neseser, avek tou bann zistifikasyon neseser, e sa in ganny mete devan board, pour board pran en desizyon whether to invest or not to invest. E board, byensir, anba nou sistenm gouvernans entern, nou bezwen donn board 7 zour notis pour nenport matter ki pou vin devan board pour en desizyon. E dan ka sa envestisman, nou ti issue notis le 12 Novanm, avek tou bann board members, OK? Tou le 12 board members, tou lenformasyon, enkli sa de ki'n resign, ki dir zot pa'n ganny lenformasyon, ki pa korek, zot in ganny lenformasyon 7 zour davans. E le 19, byensir, 7 zour apre, nou'n zwenn dan board, kot nou'n debate, nou'n debate, parey mon'n dir, nou'n konmans nou meeting depi ver midi, nou'n ale ziska pre dan 4 er, by which time tou manm in satisfe ki wi, i en bon envestisman. E tou manm, san eksepsyon, ki ti prezan, 10 manm ki ti prezan, in donn zot approval pour nou proceed avek serten kondisyon, kat kondisyon ki nou'n debat lo la, e board in dir, yes, proceed, subject sa kat kondisyon. Ti napa okenn dissent at all on the board. OK? Sa de manm ki'n resign, zot ti form parti diskisyon. OK? Zot ti la dan diskisyon? Zot ti la dan diskisyon, wi. Zot in ganny papye parey tou lezot manm board. Zot ti dan diskisyon, zot in form parti, zot in demann kantite kestyon dan diskisyon. Nou ti menm fer bann... Petet ki laprev zot annan, lefet ki i annan konsern ki zot pa ti la, la ou dir zot ti la, ki laprev nou annan ki zot ti la? Laprev nou annan la, se nou minutes of the board meeting ki nou'n prepare. Dan minutes nou bezwen dir lekel ki ti prezan, lekel ki ti absan. E apre, anba sa size, i pou annan tou en keksoz ki pou ganny ekri, an term bann diskisyon ki pran plas, OK? Nou pa fer verbatim board meeting, me nou met bann pwen ki'n fer sorti, e apre, nou record desizyon, rezolisyon ki board in pran. Wi, e minutes pou konfirmen ki sa de manm ki pa'n ganny konsilte, zot ti la dan board meeting. Zot in ganny konsilte, parey Angle i dir, they had their say. They had their time to have their say. Zot in met zot pwen ater. Vwala, e zot in dakor ki we go ahead, subject sa bann kondisyon. E board ti menm donn mwan manda pour proceed konman chairman board, pour issue en press release, e pour prepar en press conference, e pour donn detay, bon, donn mwan manda, e mon fer sa an liny avek board decisions. So, pour mwan, nou whole due process in ganny sivre. Mon krwar sa akizasyon ki zot pa'n ganny konsilte, i pa korek. Mon krwar i en fason pour politiz sa zafer. Wi, e petet discredit mwan konman chairman, akoz pour mwan i ti kler ki zot ti anvi discredit mwan, ki mwan antan ki chairman board, mon pran desizyon lo mwan menm, mon pa'n konsilte mon bann board member, ki i pa korek ditou, e mon kapab prouv sa atraver nou minutes e atraver bann papye ki'n ganny sirkile avek bann board members, pour konfirmen ki ti annan konsiltasyon e keksoz in ganny fer an liny avek nou lalwa, an liny avek nou bann sistenm gouvernans entern, e desizyon, i en desizyon unanimous by the board. Be eski zot ti bezwen konsilte gouvernman? Ti annan nesesite pour zot konsilte gouvernman avan zot fer zot desizyon? Lefet ki osi annan konsern ki sa, petet sa lenvestisman, oubyen lide sa lenvestisman ti merit osi al devan gouvernman? Non, non, mon krwar nou lalwa i kler. Ankor, mon refer 5.2 nou lalwa, i donn sa pouvwar pour zer fon pansyon e pran bann desizyon lo lenvestisman, sa pouvwar ganny donnen avek Board of Trustees. OK? Byensir, nou kit gouvernman informed atraver nou parent ministry ki Ministry of Finance, zot ki annan oversight lo fon pansyon. Nou keep zot informed, e Minis in ganny keep informed lo bann preparasyon pour sa lenvestisman. E ler, byensir, nou Board in pran desizyon, premye dimoun ki nou enformen, se Minister Finans, nou parent ministry. E so vwala, nou pa bezwen approval gouvernman, akoz nou Board, lalwa in confer sa desizyon, sa pouvwar, sa manda avek the Board of Trustees. An plis, i annan de manm lo nou Board ki sorti kot Minister Finans. So, atraver zot, mon krwar Minister Finans i byen okouran ek tou bann details sa investment. Me petet sa mank konfidansyalite kot keksoz pe sorti, pe leak, petet avan ki merite, ki fer zot reflesir konman, petet lo zot Board e menm management fon pansyon? Non, sa kestyon konfidansyalite, i en keksoz ki i pa nouvo sa, en. Menm avek Board avan, ti annan en problenm konfidansyalite, mannyer ki mon konpran. E mwan, byensir, mon premye Board meeting ki mon ti fer avek manm Board, mon ti fer sorti sa pwen, mon ti remind zot, premyerman, nou lalwa i demande, i egzize ki matters ki ganny discuss dan nou Board, i reste confidential. Sa i anba lalwa la. E si ou vyol sa, i annan sanksyon legal ki nou kapab ganny pran, si ou kapab prouve. E osi, nou annan enn de zot dokiman entern, nou annan nou Board Charter, ki gouvern, si ou le, loperasyon nou Board meeting. E ladan osi, i annan en clause ki koz lo konfidansyalite. Nou al pli lwen ki sa. Sak manm Board i bezwen siny en dokiman ki pou abide to confidentiality. Wa? E lo nou Board, ler mon ti antre, premye keksoz mon ti donn mwan pour sinyen, konman Board Chairman, se sa, e mon ti sinyen, e mon ti demande eski tou dimoun i azour, mon ti ganny dir non, i annan en manm ki pa'n sinyen. E rezon ki sa manm in donnen, se ki i pe konsilte son expert legal. E ziska ozordi, in resign, i pa'n zanmen sinyen. OK? So, dan Board meeting, enn de fwa, sa size in ganny monte, at least dan de lokazyon lannen pase, in ganny monte. E mon rapel dernyen fwa ki ti monte, mon ti dir avek bann Board members, yes, i annan en problenm konfidansyalite. E mon napa laprev lekel ki pe leak lenformasyon deor, me i kler ki serten lenformasyon ki ganny donnen at the Board only, i leak deor. E i kapab ganny leak selman par enn dan sa 12 dimoun ki asiz lo Board. OK? E mon ti dir ki si sa sitiasyon i kontinyen, parey mon eksplike Lasanble semenn pase, mon pou napa swa, me ekri Prezidan e demann li pour dizourd Board. Akoz, byensir, i annan en dimoun ou de dimoun lo Board ki pa pe comply. Nou napa laprev. E sel solisyon, se the whole Board i bezwen ganny pini. Me tandis si nou annan laprev lekel ki'n fer li, e mon pe eseye rod laprev, parski ozordi mon pa ankor ganny laprev, e pa fasil pour ganny laprev. Wa? Dan labsans laprev, ou pa kapab akiz personn. Wa? E ki ou fer, se parfwa ou bezwen fer en pti pe atansyon ki lenformasyon ki ou disclose, e sa i pa bon, i pa healthy pour fonksyonnman en Board. Dan en Board, ou devret pe kapab koz nenport kwa, eksprim ou lopinyon de fason ouvertman lib, OK? San okenn lakrent ki keksoz pou ariv deor. Me malerezman, ler ou annan sa problenm konfidansyalite, i restrik abilite manm Board pour eksprim zot lekor de fason lib. Me Msye Dugasse, si ou le, i annan rapor ki, menm si ou'n dir pour dir depi lo komansman ou'n negosye avek ou bann manm Board lo zot plan pour sa lenvestisman, me i annan rapor ki dir ou'n fer li ou tousel e ou'n zis prezant sa avek Board konman en fe akonpli pour zot tonm dakor lo la. Non, non, i pa korek, Barbara. I pa korek, mon'n rezete dan Lasanble Vandredi, la mon rezet ankor de fason tre for. Nou process i kler. Tou nou bann manm Investment Committee, senk manm ki osi Board of Trustees member, in ganny involved from day one. Management Fon Pansyon in ganny involved akoz proposal ti ganny mete avek zot premye, e sorti kot zot, mon'n ganny brief antan ki Board Chairman, e mon'n fer li, mon'n refer sa avek Investment Committee pour fer bann analiz detaye. Now, rezon pour sa, se ki napa ki analiz ki ou bezwen fer, e Board napa letan pour al dan bann pti detay. So ki ou fer, ou komite, li ki si ou le, i pran sa lenvestisman, i pas dan en paste, i tir tou bann keksoz pour li tire, E finalman, i annan en prodwi ki kapab anvoy lo main board, pour main board ki kapab analize, sort of konsidere e pran en desizyon. Wi, e sa in ganny fer, bann dokiman in ganny mete devan main board, e se anba mon direksyon antan ki chairman ki le 19 main board in pran en desizyon pour proceed avek sa envestisman. I napa kestyon ki mon pa kapab fer li, mon konn mon lalwa tre byen, mon konnen i pou ilegal si mon fer li, e mon board ti annan drwa sanksyonn mwan. OK? Nou'n pran desizyon depi le 19, i napa issue ditou. Ziska Vandredi pase, ler sa de manm board in resign. Be eski ou dir mwan zot ti dan meeting, e ki zot ti sinyen minutes meeting sa de manm board? Well, normalman, minutes meeting i prepare par sekreter board, e minutes i ganny sinyen par sekreter ek chairman. Me minutes, byensir, in ganny prepare, e in ganny sinyen par mwan menm, chairman board e sekreter. E dan nou prosen meeting, ki le 28, nou pou prezant minutes of the meeting le 19, pour board go through, pour fer sir ki tou keksoz i an ord, ki tou bann desizyon ganny properly recorded. E la, a sa pwen, mon formelman, si board napa okenn koreksyon lo minit, mon formelman siny minutes avek sekreter, e sa i vin parti dokimantasyon ki nou garde dan nou archive for future reference. Sekreter, i annan recording of the whole proceeding of the meeting. Ah, i annan recording. Nou annan recording. Wi, wi. Mon krwar i enportan pour presiz sa, Barbara. E nou board meeting, normalman, i ganny recorded. E sekreter i gard sa record, sa record audio. Savedir si demen i annan en issue, nou fasilman kapab play sa audio pour tande, ou kapab ekoute lekel ki ti dir kwa dan board meeting. E servi sa pour li, byensir, prepar son minutes, e sa i ganny garde as part of the record of the board discussion. E mon asir ou, si mon ti partaz avek ou sa recording, ou ti pou tande ladan ki annan en deba ase entans lo sa issue, e ou pou kapab tande desizyon ki nou'n pran, ki mon'n summarize antan ki chairman, vwala desizyon ki nou'n pran, vwala rezolisyon ki nou'n pran, e ki board secretary i record sa konman desizyon. E en lot kestyon ki dimoun pe demande, se sa bann dividend ki zot dir zot gannyen dan zot bann envestisman, oubyen ki zot ekspekte gannyen si keksoz i mars byen avek lakonpannyen Cable and Wireless. E annan dimoun pe demande akoz sa dividend pa ganny pase avek bann dimoun ki pe kontribye ozordi. Petet en pti share, en pti morso an plis lo nou pansyon ozordi ki bann dimoun pe gannyen, olye ki nou les tou petet pour lavenir. Be ou bezwen kit sa pour lavenir, akoz lavenir pou napa ase pansyon pour nou kontinyen pey sa pansyon ki nou pe peye ozordi. Deza, nou pansyon ki nou pe peye i ase o, akoz si ou get replacement rate, i between 45 e 50%. Si ou get replacement rate Langleter, letan mon dir replacement rate, savedir sa pansyon ki replace sa saler ki ou ti gannyen dernyen fwa ki ou ti dan employment avan ou retire. Langleter i pa ni 6%. I annan pansyon Langleter ki 7 a 9% ki zot gannyen. Savedir 7% of their last earned salary ki zot gannyen konman en pansyon. So, i ase o nou pansyon. E nou bezwen get toultan soutenabilite. Nou krwar pour dir sa pansyon ki nou pe peye ozordi, nou actuary osi in dir nou pour dir nou ase generous. E in montre nou, in konpar nou avek bann lezot pei, nou somewhere dan milye top end, nou pa dan bout kot nou pansyon i low. E en contributory pension. So, dimoun pe kontribye pour zot ganny sa pansyon. E sa pansyon ki nou pe donnen, i enn ki nou apel defined benefit, pa sa ki ou pe kontribye, ki ou pe gannyen konman ou pansyon, avek lentere. I annan en formil ki nou servi pour kalkil ou pansyon. E sanmenm sa ki fer sa, akoz nou pran, par egzanp, sa lannen, nou pran 9 an ou lapey, ou average pay for 9 years, nou pran the wage growth dan pei, nou pran kat fakter ki nou pran pour kalkil pansyon. E nou annan accrual rate, e osi number of years ki ou'n travay. E letan ou pran tou sa la, pansyon i ase o. So, nou bezwen, parey mon'n dir, toultan mazin lefitir. E sa ki nou pe donnen ozordi, nou bezwen kapab pey sa menm pansyon oubyen plis dan lefitir pour nou bann pti zanfan. E zis pour azoute, Barbara, zis pour azoute, ankor, nou pran case Madanm Richard Anse Royale. I kontribye zis 100 000 li. Me ou pou donn li 900 000 roupi ki ou pey li. So, endirekteman, ou pa pe ganny li ozordi, sa return, konmsi ou pe dir donn zot en pe sa dividend. Ou pa pe ganny li ozordi, ou ganny li ou pansyon, ler ou retire, akoz sa ki ou'n peye, i pa pou ase, i pa menm en kar sa pansyon ki nou pou pey ou. So, pour nou kapab ganny sa diferans ant sa ki ou'n peye ek sa ki nou pou pey ou dan ou lifetime, i sorti from sa bann dividend ki nou pe anmase ozordi, ki nou pou akimile, nou reenvesti li ankor, nou fer li vin pli gro pour kapab fer sir ki nou soutenir ou, ou pansyon ziska ou lanmor. Akoz sa surplus ki nou fer, nou pa kapab zis pran, donn tou. Pou bezwen kit en keksoz akote, kot nou vwar dan lefitir pa pou parey i ete ozordi. E mon annan dimoun la ki dir li, petet demann zot, akoz i annan travayer ki ganny 1000 roupi ouswa 2000 roupi par mwan pansyon, tandis ki lezot i ganny 6000 roupi. E sa dimoun ki'n anvoy sa text, i dir i annan 42 an ki, bon, ki apre son travay, ki pe pran retret, e ganny 2000 roupi, egziste sa? Ou konnen, nou, sa formil ki nou pe servi ozordi, kot pansyon i very good, i depi 2015. Pansyon ki ti ganny kalkile avan 2015, ti en lot fason. Pa ti menm formil. E ti menm annan en capping 17 000 roupi a sa lepok. Mwan, mon krwar, malerezman, sa bann dimoun ki pe ganny en lower pension, se bann ki ti dan bann formil avan. Me napa nanryen ki nou kapab fer, e toultan pou annan winners and losers, letan ou konmans en nouvo keksoz. Cut-off point ti le 31 Desanm 2014. Mwan, mon krwar en kantite dimoun ki ti pe ganny sa pansyon anba sa vye formil pa'n benefisye parey bann ki pe ganny sa nouvo pansyon anba sa nouvo formil. I malere, me lalwa i koumsa, ou konmans en particular period of time, e bann ki tonm ladan ki benefisye. Msye Dugasse, si ou le, nou reste nou ankor apepre 5 minit pour nou ale. Enn bann kestyon petet ki en pe pertinan, ki dimoun, petet nou kapab dir, bokou dimoun ki deor ki pe kontribye dan fon pansyon, par fason ki sa size in ganny adrese. Nou santi nou en pe enstab, si vreman pou trust fon pansyon oubyen pa, si sa lenvestisman i bon, si pa bon, kwa ki zot fer ki nou pa konnen ankor par deryer rido. E mon mazinen bann dimoun ki pe travay kot lakonpannyen cable, zot osi bezwen annan latet pli fatige. Eski nou garanti sa louvraz kot nou ete ozordi par rapor avek sa bann sitiasyon ki pe arive? Ki ou annan pour dir petet avek bann dimoun ki pe kontribye e osi, menm si zot pa ankor vin par dan lakonpannyen cable, bann travayer lakonpannyen cable? Bon, mon krwar, mersi Barbara. Mon konmans par sa konsern ki, eski fon i soutenab, konsern soutenabilite fon. Eski nou kapab trust zot vreman avek nou larzan? Non, si ou pe get sitiasyon ozordi, Barbara, ozordi, nou, fon pansyon, i annan apepre 3.2 bilyon, milyar roupi. OK? In sorti anviron pa anba 1 bilyon, de trwa lannen pase, in ariv 3.2 bilyon. E ler ou get sa, parey mon ti eksplike Lasanble, nou'n envesti apepre 2.5 milyar dan diferan lenvestisman, equities, real estate, fixed income and so on. E i reste nou anviron 740 milyon roupi dan labank ozordi. Nou pe asiz lo 740 milyon roupi. E zot bezwen fer li ki nou'n envesti li, byensir, dan diferan lenstriman finansyel, treasury bills, bonds, bank deposits and so on, OK? E akoz nou fer sa? Akoz nou anvi fer sa 740 milyon grosi, vin pli gro. Now, dan sa sonm ki nou annan, nou pe atir 340 milyon pour nou envesti dan Cable and Wireless. Akoz nou pe fer sa? Nou kapab kit sa 340 milyon dan bills and bonds, me nou pou ganny nou selman 3 a 5 poursan. Tandis ki dan cable, OK, nou pou ganny nou en minimum 7 poursan. Now, si konpannyen i fer pli byen ki in ganny prozekte, e swe fon pansyon, swe bann aksyonner ki'n envesti, se ki i fer pli byen. E si nou kapab osi retire bann det konpannyen earlier, i kler ki konpannyen pou annan plis cash flow pour li pey plis dividend. So, i tre probab ki nou ganny bokou plis ki nou'n forecast. OK? So, pour mwan, sa lenvestisman, i en lenvestisman, mon krwar ki en bon lenvestisman, i en lenvestisman ki mon krwar pou anmenn benefis pour bann manm fon pansyon, parey sa ki ti fer dan SEYBLU, mon'n eksplik ou taler, 60 milyon, 254 milyon ozordi, 76 milyon roupi dividend over sa bann letan nou'n envesti dan SEYBLU, malgre tou bann issues sa letan. E mon krwar ki cable, ler mon get cable ozordi, i en much better lenvestisman ki dan SEYBLU sa letan. OK? E si tou bann prozeksyon i vin realite, e mon krwar i lentansyon management Cuban Wireless pour fer sir ki zot delivre lo sa bann prozeksyon. I lentansyon bann aksyonner ki pou asiz lo board Cuban Wireless pour delivre lo sa bann ekspektasyon e fer pli byen e sirpas bann ekspektasyon. Sirtou ki i annan tou sa bann issues around sa envestisman, mon krwar i pou fer management Cuban Wireless, i pou fer board Cuban Wireless pli determinen pour fer pli, pour prouv tou dimoun mal ki sa envestisman ki Fon Pansyon pe fer ozordi, i en bon desizyon, i pou en bon desizyon, e i pou ede pour benefis bann manm Fon Pansyon, e ede pour fer sa gato Fon Pansyon grosi. E la zot pe al fer bann dernyen negosyasyon la. Kan ou ekspekte vin ankor devan piblik, medya pour dir, OK, negosyasyon in marse, nou pa la, nou pe pran tan pour san pa, avek petet bann desizyon final, kan zot ekspekte anons sa? Bon, mon krwar nou'n annan sa deba dan Lasanble semenn pase, ki mon krwar ti tre byen, nou annan en deba. I annan bokou pwen ki'n sorti. Parey ou war, alafen deba, malgre tou bann lakizasyon kont mwan ki mon'n mal zer sa lenvestisman, be Lasanble in donn mwan menm manda, in donn mwan anba direksyon mon board pour al negosye. Savedir finalman, le pwen se ki mon pa neseserman mal zer sa lenvestisman. OK, premye pwen. So, dezyenm pwen, nou deza pran kontak avek bann aksyonner. An term time frame, ozordi menm, nou pe zwenn avek zot pour en initial meeting. E apre sa, nou pou konvok nou komite lenvestisman pour nou annan en diskisyon e osi diskisyon avek bann promoters, avek bi ki nou prepar en dokiman final pour nou met devan mon board ankor Zedi, nou annan en meeting Zedi sa semenn, devan mon board Zedi, pour board, pour dir, bon, vwala ki nou ti negosye avan, vwala bann deba dan Lasanble, vwala nouvo deal ki nou'n kapab negosye. Mon swete ki nou kapab improve lo sa deal, e mon annan rezon pour krwar ki nou devret kapab improve lo sa deal en pe. Now, once board in aprouve, mon ava byensir enform Minister Finans pour dir, vwala manda ki nou ti gannyen, vwala ki nou'n reisi achieve, nou board, nou krwar i en much better deal, alor nou demann Minister Finans pour endorse. From Minister of Finance, nou ava angaz Lasanble, atraver swa FPAC oubyen Lasanble an antye, mon pa konnen ki formil i pou pran, pour nou dir, vwala, nou ti donn nou en manda Vandredi pase, vwala ki nou'n achieve, vwala the new deal, e deal in ganny met devan board, e nou pe rekomande ki Lasanble i donn son stamp. Nou pa bezwen laprouval Lasanble nou, akoz nou board ki approve. Me anba sirkonstans, mon krwar i proper, i ti a swetab ki nou annan en deal ki Lasanble i donn son stamp. OK? Go ahead. Now, once sa i clear, then from there, nou angaz sa bann envestiser, nou fer bann dokiman neseser, bann lagreman neseser, nou fer peyman, e vit finalman, transfer shares lo nou pour nou kapab bouz delavan. Dernyen kestyon, Msye Dugasse, i annan demann ki ou demisyonnen konman chairman board. Ki ou desizyon ozordi? Mon desizyon i kler, Barbara. Pour mwan, mon ti ganny apwente par Prezidan Larepiblik pour en manda 3 an, pour en term 3 an, mon'n fer 1 an. E ler mon ti pran sa pozisyon, mon pran li avek en bi, avek en lobzektif pour fer en diferans. OK? Pour build lo sa ki'n ganny achieve so far. OK? En kantite bon keksoz in ganny achieve, e mwan mon krwar pandan 3 an, avek mon board ozordi, nou kapab build further lo la. So, parey mon'n dir Vandredi, mon napa lentansyon demisyonnen. Personn pa pou fors mwan demisyonnen. Akoz mon krwar dan sa ki mon'n fer. Mon pa krwar mon'n kas okenn lalwa. Mon pa'n vyol okenn lalwa. Mon'n fer bann prosedir anliny avek mon lalwa, anliny avek bann prosedir entern gouvernans ki nou'n etabli e ki mon board in aprouve. E byensir, mon annan lentansyon kontinyen dan mon pos e kontinyen travay. In fact, sa ki'n arive, i donn mwan en resolve pour travay bokou pli dir ankor, pour prouv tou sa bann dimoun mal, sa bann ki krwar mon'n fer en move desizyon, ou board in fer en move desizyon, pour prouv zot that I was right, the board was right, e sa lenvestisman ki nou pe al fer, i pou en lenvestisman ki pou annan benefis pli, parey dan ka Seabrew, e petet better than Seabrew. OK, Msye Dugasse e Madanm Nair, mon pou dir zot mersi pour vin ozordi dan Bonzour Sesel pour reponn nou bann kestyon. Madanm Lafranchis, byensir, pour eklersi Seselwa lo zot plan lenvestisman pour aste par dan lakonpannyen cable. Mersi ankor enn fwa e bonn sans. Mersi, Barbara. Mersi. Mersi.